Kardom, ili running tikathar pini ada pabirta angton pen. Nili block tumpen patur pipon si akhoi puta polling station ang kanghalo PMAYG hemso kimi kang pupon. Pinini phai kretroxiani government atum instruction ateng pen asamang kangalong 55,000 PMAYG hemso kimi ing pupon long luposi pangdak ponlo. Por bhai si apor malong pen nili block sa hemalong live streaming aporta enpon. Laso jai mekalong Assam Chief Minister Agriculture Minister Lapen Kaprek Assam Minister atum chitong runsi kaching thoralam thi than pondo Lapen launch of Lakshmi Mystery mate arnoso maratuma phanta jakong kipipon mate pin so atum detle mystery akam ke claim lo chot jikali sorlo atuma phanta paklem long ji aphan jakong pipon lo nili block ke parlo akhoi puta Pia Sangkangalo, Pini PMAYG Hemso Kimita, Ing Pupondo. PMAYG Hemso, Kang Pupan Ahem Laki, Philip Tiso Hem, John Pang Johem, GB, BRS Pang Johem, Philip Killing Ahem, Ing Pupondo. Pini Hem Kimi Kang Pupon. Along Nili Block Video, Chukihala Town Committee Chairman, Vincent Ronghang, Nili BJP Model Committee Secretary, Relief Santeron, Gram Sevak, Samuel Tiso, Engineer Akhoi Puta PS President Clement Singnar SGB Wilson Crow Lapen Pinangan Kithikiding atum Chetong Dunsi Miss Senpen Jaime Pichon Ponlong Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News Media aputung kumhan ningka klong dan kardom pache reglo pinia program ke deng pon ke la pulo all over as per scope of instruction aten pini 55,000 na hem jitu PMAYG hem mane griha pravesh mane hem kimi kang pu sa program ke deng pondo logo sin to PNRD department pen block to mas me ki claim ko naya ang dendo lasi aprang si pini ek baji pen litum official of live streaming ko jitu live streaming program bang do ilo la solong litum Honorable Sivraj Singh Minister ka hoy pensi la so program launch ponlo la so logo litum Assam Chief Minister Hemanta Biswa Sarma sir da do ilo adun thu ako Agriculture Minister Kipinita do ilo Atul Bora sir so thot se ako litum PNRD Minister Dr. Rajit Das tami do ilo la se la so live streaming tang get pen la so live streaming along pinisi scheme ke launch pondo lake Lakshmi Mystery pe swallow tum hansi mainly empowerment ki people lo si swallow tum hansi tabe non ke sia jakom ki people do so pinso tum da gali swallow tum ta mane skill work lo tema mystery akam stame thengeng pe jela so isia scheme ke launch pondo la det pen si ako khilalong so live streaming jang det pen tum khilalong ditu pini Griha Pravesh po ahem kang tupon pa tupon masing tum pini ada staff tuman dado tum long nili tum long nakachitong tum town committee chairman na ke hai rong hangsang ho ke hai dado son thot sia ko party president secretary tero na sang ho dado la son thot se engineer pendang lok staff la pen tebok tera rong ke tum an dado la se la son si tum pini hem kimi ba griha pravesa program ma gete den porlo asologon tumhan hala jitu kicho hormulo tema akedok misti lo mithoi sitame ahem phudum han opening ahem tumhan sitame keron pon pando lancholo pinya program Dogmoka Forest Range atoma hinpen hum troxian ong dung kang khothing pi puthot a hemalomat kineptunlo Inglong ajo anta thengpi thengprang nampi namdur awidet ajok arwe kawe tomon kawe lang kreng et anpin laki thengpi thengprang kawe ben ajok lo lapuan chini eta phit setame thengpi kang huatum ahawar tin setame ington ponwang wipin ajo wang arni wang thengpi kang hu nampi ke paru laki imena masi kisunga towar kachiri bino sonsi lang loksu samilang su
Paklong kam ajo sonsi ong dungadi majo non malong thengpi kang hu bat pikpu alam dokmuka forest range atum mate ingnam raikom sai khia tum arjulong si joy pen birta endon bomlo lapen ke ton ke lang satami parsik ponjit ason si klempon lo dokmuka samilang so forest sai khia tum asai chiklempo mahut inut dhoni teron pu ong dunga thengpi aron ripen akihelo ke jordam ji pura Elong ahemalong kibi pontu athengpi kenepono dhoni teron alang lila ke samilang sokania intiaro maker lapen alang lila khaya thengpi kachibio lake halloween supply ji aphan pusi pherang ke atum karju hut lamthi longpon lapen alang lilong thangna dalo mate forest pen thangaron alo awi pin pensi la khaya sai ke claim lapen alang lila ke aminaro asar aphan la pen forest atoma phan lang plot si la anta ke claim hailo athi a hemalawa ma si kang hwa thingpi chibio puke alang li datlang lata masapo lapukali lapen pherang ke atum forest sai khi atuma phan kar jupona hot nangke thak don ke alang li long ako kumar ne jong sikacharab don du thulang polote alang li sitame jok jilo lapen nilitum nonomat ako ritarle bomlang posi pherang ke atum kar ju hot ning jipon lapen labang so thing pia dor lake thom pli anbak do ji lapen kibi pharo phoso se andu lapen nonama dokmuka forest range atom si chapari ding ponlo pusini li tuma pherang ke samilang su pen long bamaniti birta nangpale APHLC NGO aro atom pherang ke mai kangni West Karbi Anglong tika angpong ing tikathar ahemalong aro achiklone phaikre trok siarni tong sikot pen pherang ke mai ingni pon pherang ke mai long Central Committee Assistant General Secretary angpong tikathar Central Committee Member Samson Ronghang lapen Augustine phangcho dumsi ingni pon bangso pherang ke mai kangni ponang ko kalam thike non ke bang ji wosika chiklo Assam Chief Minister along Karbi Anglong ara dakar I Article 244 ya pathak APHLC NGO James Hansiaro atumpen kachitong damji aphan appointment long ponalo labang soning karong pathaksi than ponlo lapen kedam tangani APHLC NGO aro kimi kepaklang pon halaki ahokali alangli tumke James Hansi ke japon along ke langdun un e lapen aja kong ke pabob dunji aphansi sailang no ke claim dun lapen APHLC NGO ke James Hansi arosi dowetlo dowerji lapen do thipji pusi Assistant Secretary angpong dikatharben ningjibon borthalben Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Churolo nalitum kapan tini itu na cupadan kok alam thege la bolo akan sing tum dia ko de kan suri kadom paje nasi alam ki ong ke kali hai henili tum ini Beskar Anglong APHLC NGO Central Committee along ke Japon abang fu sar Jam Hanse lapen sar Tortiso alang itu nang ke Japon ki misen ke Taekwondo lapen pinier ni labang so apres minit ni tum nakang kinar ko kana pulo isi rap aphan isi kapacini mate ni tum ta Central Committee pa nang kapacini ya teng pa tum ta isi ningkarong pulo ta ko pilo pulo tante monang klanga ciklo mane Karbi Anglong arat solang do arat akar I kan ko amber ni nang kaci song pel halabang so article 244A alama utha ilitum along la APHLC Central Committee Presiden la pen Secretary tum akijalong mane Chief Minister along cingki damlong di angdeng anang le adlo cingki damlong po ngobang ilitum hanang kacini la masih labang suning korang masih ilitum pini solang do karbera panta ning karong pen alang solang do karbera panta kapacini pon sidang ilitum pan presiden na dhang kon ilo pini bakte lapen chururi one kai ki apora longta ilitum Karbi Anglong ke thenai man peng ke thenai ilitum ASEAN Dr. Sir Tuliram Ronghang alangi phanstame kai ke pota churunangi athin non bangso APHLC NGO along sitame alangi Assam Chief Minister along kaching kidam longji aphan alangi na kaching rabdun abang so appointment na video lapor alangi phata kai ke pota stame
ninga ching sam la pen ninga chit thela pen alang ikan churo par pik lo la sila bang so lam sini bitum pinit presmet ke kang ni Lang Perhavar ke parlo Bakalia English Medium Higher Secondary School along Karjojai mek ke pamanpo. La Sonsi is West Karbi Anglong kang pipen Science Stream along top paralong Chipa undun abang pubang piatumapan Karchopon laki Sami Larsim Terangpi Alangli topar 1 lapen Amit Kumar Singh Alangli ke topar 4 ang dengsi Chipa undun iklo Samilar sim terangpi 85.8% Chipa undun pen api apo lapen ladak Bokalia English Medium Higher Secondary School along lo than bang atuma phanse tami kachuru pajirpon la sonsi non ki bangji aningkan second page asat lang ki undun ji aphanta mithang kachipaduk alamthi chethan pono la sonsi anutin tami lo kachari hina bangki chipaduk piknang ji pusi than pachini po lapen lo than bang atum kopima nangki than don la so dengsi chari dunang ji pusi ladak Bakalia English Medium Higher Secondary School along kacharia osumara tuma phan than pachini po la sonsi Amit Kumar Singh setami non ki bangji aningkan second batch asat lang ke tokdun jia bangphu bangphi atuma phan alang dik lo kachari ke chipaduk alam thi chethan tikanglo laben alang setami apiapu lo than bang atuma phan setami kachuru pajirpon lapen alangli 80.8% an chipon don pen East West Karbi Anglong Science Stream along top 4 an chipon don lo la sonsi Bakalia English Medium Higher Secondary School long headmaster Rup Singh Ingti pen nang pachini tu nating puloti pining first batch along arts stream along pen 94 candidate ta pass la pen first division bang trainer cap second division bang trockner cap rasir cap third division bang crate troxy la sonsi science stream along sitame bang phokep raisi candidate ang bongpen bang phokep abang phu bang phiki pass lo lapen inu da bangke practical summit unte that ajok satlang hingno daklo la sonsi bang phokep ang bongpen first division bang cracer cap second division bang thong cap lapen third division inut an chipon dunlo lapen headmaster pen nang kapachini tuna tengpuloti non matke Karkok Higher Secondary School under si tudun bomlang pusi pachini po news text report Karbi Anglong news Churulo nalitum ladan nang kahumre pon nilitum lada Bakalia English Medium Higher Secondary School kadok awe tebok head arat atum apan mathalo la education college dat ke ba government college dat ke admission ke pilabun e SS Fazir atum han sitame labang sobothak pendak local niltum kaching honai mudhuram lecturer em ake hai alangli la pendang lok ilitum SMDC member alang litum penching wai ching sai se si Bakalia long same higher secondary kangpu kenang sot labang so kangpu long penang chedon se nilitum arts la pen science stream hinita ingpui lo labang so ingpu pondet pen labang so ang thek rat kachipadugang thek aning khang ateng pen nilitum along kemesen a parents asum student nang toy don lo mate luge charli nang toy don lo nang toy don pen kecheng sia parman nilitum science along bang phokebrai si admission pilong lo la pen arts along bang 94 student abang ke nilitum admission pilong lo labang so kipi along pen sitami nilitum la first batch lo la se nilitum first batch bante kecheng sia batch ke Karkok Higher Secondary School andar si nilitum student ke tagging du nang kok lo la se labang so tagging du nang kok amase nilitum student abang hoi certificate ke Karkok amendment se bang ko sitame au somar ke dak si charli lo alang litum la em sara tumpen nang lo alang litum aning ke hangateng pen dak physics kunon chemistry putame laboratory dak botany biology phansame laboratory pinchong pon lo labang so laboratory ateng pen somar tum charli pon long lo charli pon se practical ta nilitum science stream teacher atum ponon arts atum musame mesen pen chipat duk pon se non labang so pining aning kan long SF division 2 labang so HS result asat lang ke klang long pen 94 arts student along pen 94 sami pass pon long lo la se 100% si dam lo labang so long pen nilitum lo first division along ke bang trainer ke second along ke bang phokep rasir ke third along ke bang crate troxy la ke arts along lo la pen science stream la bang ke bang phokep resi pi pen
inut au so bang practical asat lang nang tok don di bon stame ahla so bang ke a theory long bang ke second division sikelong la se pining lang stame pass pon po sining khelo la bang so long pen bang phokep rai si ke tok long pen bang phokep ke pass pon long lo 98% lo first division bang crisir kep la pen la second long bang thong kep third long bang inut long pon lo la bang so long pen sinili tuma long puthot la start long star mark ke long science long ke bang e thom dolo arts long inut dolo la bang so long pen sinili tum api rejalang thek adaw be lang et klang et api pen thek pon long lo je science stream long bang west Karbi Anglong la pen east Karbi Anglong long bang ke topar student bang nili tum long student lar sim terang pi alang lisia men klang don lo la si pini stami nili tum archu pon long lo chehok pon long lo la pen so pin suang bang science along stami Omit Kumar Singh alang li la west Karbi Anglong la pe east Karbi Anglong lo pen topar 4 position long dun sin nili tum chehok pon long lo la si pini arni stami kadawi student atum alang litum kacipaduk lapen parents atum kacipaduk lapen nili tum teacher atum la lo than bang atum kacipaduk ya ni si pini arni an lan si mesen ang thek radang nu cepat thek long pon nili tum hin stame chehok ponong lo lapen student atum han same non kewang hilang la non ke charli boma klim somar atum alang litum han senen kewang hilang ni an ke me pon sen ji han sini litum ta ke bor i pon lo lapen alang litum anta bor i pon po lapen la si cururion nang litum stame labang so lama bitung abang elitum Karbi Anglong asan lu ke charli ke pa phidun hub along sitame nonasan ang the ke pa klang ponlong pop mane district along san to park dun long puke elitum wolong ko maji mate bukoli along same elitum kadawi panta te bok tere arat pendang lo kadawi na por hai dun na pachali dun na parents atum hanta cururion lapen administration ahin ponon inspector of school apan ponon lapen Karbi Anglong Autonomous Council tim Karbi Anglong tuliram rong hangsar pendang lo mudram lekte sar lang litum hanta rupon ngi lansi pini litum han ke pachini pon tek chalo la silabang so ke than pon pen litum ke bang ye long same an so se paprang pon nununji la pen bori pon bom pusin Tumpreng Forest IBA long ing naming narpen kachipajok ji aphan awareness program paman pon West Karbi Anglong Tumpreng Forest IBA long arwa chiklone phai kritrok siarni DFO Hamran Division atum chipater pi ponsi ing naming narpen kachipajok thek ji aphan radaphan awareness program paman pon Jai Megalong Dr. Rudra Aditya, Dongkamakam Range Officer, Bidyut Pol Ronghang, Nijang, Karbi Anglong Rongasar Kongton Bang Bronson Teron, Forest Staff Kidoan Lapen Rongasaradum Chitongrun. Bangso Awareness Program Kipaman Ponalong India Dead Pialong Nong Nam Kachitangklong, Dr. Rudra Aditya Pan, Johang Ponsi, Johang Ponlo. Ada por phaisir kebalong pen kadok kabi West Karbi Anglong alu Forest Department along voreng ke klem atum anla pen Karbi ronga saramai atum chitong at pensi jaimek pangcheng ponlo jaimek along Dr. Rudra Aditya pensi ingnar a order duralam than pachini pon lapen la so phi ronga radatum koson pensi ki joy ke pen ing naming nar pen kachipajok thekjima satami practical piklang pon tikanglo Lapen West Karbi Anglong aro ingnar ke pasiksak vera jo bangso pathak rongara tatuma phan ke than ke pere pon thuke aphan chisik pon thuji puta dongkamakam range officer bidyut pol ronghang pen than pachini pon Berthol pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Ada ngitung si awareness campaign ini laga human lagan elephant conflict mitigation through mana itu low cost pen son si mana laso ina itu conflict itu dia jiakan so konsep itu minun injang mau ngajak kan klub Dr. Rudra walang li hem minong ke lagi Arunachal Pradesh hamaran settle ke da Bangalore Bangalore settle na penalang ni lapit ke bang boli tu mal julong si tu dia tu kan contact si alang na Nagaland si kedap Nagaland pen tu bang buat julong mani tu maka contact dulu ama dan malam lainnya itu konflik hai bom tu mati hai pekat mana rong sa kumhan rong mereka akan sini mana konsep itu jawab bantu mana peacefully coexist sistem hal itu ni mah proses apa sih itu ini program lagi ikon jadi langsung daglong londak nak itu mana macam tanggung ke nak consider local leader JDC chairman sa Johnson
tong kita alang majong Anglong sen alang bang kapre akam to mat alam se bada post te melang tong ben lapin se sen alang tar jupon se alang da hap tu sa jiklan namang to lapin ladak long itu nanama jitu hotspot ke tu nanama la jitu ngar jitu conflicted area jitu mane kaita mane konang da ding alom ini ABS group tu nanti traditional squad tu lain teman perform tangguh dan teman hangsi lain meeting tang atau pensi kami pernah Inari lagi hong asiki jan mama dia kapek sedang itu so ya inari hong asiki jan magi pipon mama dia kapek sedang itu makin banyak itu oh PD ke lain si training speech up lah lapen non prang ke wangji mitum jingki cetan ko la sarta nan na toar nampak langkon lo jadi son si kapre company tumpen kapre non son si lam lo ecosystem non dang lo lapen ajis premji na tumta si wildlife mene interested amu itu punya company tum sai de la tumpen pine son bak sing teaching vai ben ladak orang masuk tumpan torch light hai di kero dang lo kapre korbu nan itu ke banji kan si bori po Sarah benangli tum da West Karbi Anglong arrange den arlo tami kukipi dam tui lason sisi gurma laso asiki putak oh orang mungkin nan itu kini cingki lah ya sarkan request alang kapre kapin dong saya abi pun akam abi pun ke ini pun abstemme ne dan kang ikan si bori ko alang kan orang kita mana lain pada demonstrate je kan ini ringan po dong saya alang soal penuh itu aku tangkap Sarah bocah kos